Saluton al ciui, jen ivo dia via dio, mi nun estes ci tie con la alia esperantistui, mi estes iom ebria, ni nun auscultas la musicacion de Johnny Mo, Ne estas musicacion, estas tre bona musico, mi tutte contento. Nun tempe ni facte messages. Ni messages al... Johnny Mo. Johnny Mo, la musicisto ple bona in tutto mondo. Ni drinkas bieron. Kai meron. Drinkas. Kai... Kie estas... Kie estas la procento? La procento. Kie estas... tre... 3.2 ciucase cinocte ofec pardonumen ciu mi just surtretes vian piet fingron to a jen la edzino cinocte ni conigion kai beb faros mi scherzos gine acceptos min ciucase Ah, yes, to jen la messaggio che uni sendos al Johnny Moccio Ricciardo Jus Ricciaccio Jus diris che viei cantoi esas la plei bona ciam gi estas ebria Mi jus rimarcis che mia rosso no esas molto pli bona ciam mi esas ebria Ego bora, tiu case. Ci mi vols paroli per io alia? Ne. Kai tie estas Cat. Ie. Cat estas nova ne esperantisto, sed ni convertos gin. Kai gia nomo estas Cat, kai tio amuzas min. Ciar estas same kiel Cato. Do, jen la fino. Se vi shatis ci tion filmeton, vi sties kion vi devas fari shato gin. Abonu mian kanalon kaj mi vidos vin tiujn en la veronta filmo kaj se vi ne estos tie tiu besto sekvaportos vin ro